Uninang, saikin hai Langdong ismahasan tainkasian istanda. Matu manaskal isain sia 11 tu 5 hai mapasadaw katan na patahun mas bahlu tu Sailuan. Hai lau pakadaw hai na satangu sakatan mapatahun mas maza ndia mumua kaunian 司法院 an hai istalin. Mais ingkasain sia katavin tu sias tastubuan tastuhanian. Hai na katangus na isain sia Kalingku, isia Taitu, isia 桃園, isia 新竹, 苗栗, Nantu, Kagi, Takau, Hitu, malsiva maza sias andia sian hang sia hai na katangus kauni mas tupaun isain sia huingtan hai simung na malkauni mas imita tu takisdadatan tu sia maskad na paliunian. Makua sia do, masivi takatan masaitan tu simung. Lipuing 鄭天才 tu pakaisai tu maza itu takisdada sias masihabas sa palihumisan inhumisan sinivitan hai ana masdang mas mapalatungkad mas laubak adu sias dailad hang siat maza kaza takisdada hai miansan maiskad damuna sia dau kukusuna sia dau kaspaliuni hai kad nitu masia lamaza sia sinaduan hai tu basian tu. Maza ndia mumua 司法院 an hai asa tu kanasaian na sia 原住民族基本法 tu dailad sia dau tu sias malancun tu bangkal tu malampusan tu sias dailad sia dau kaunian mas ka itu takisdada tu sias na iskusia tu sias andi tu 司法 tan hang siat maza katan na takisdada bunun mais maupin cia tu mapadamus huingtan hai na masiali na maza sinpaliuni. 法官還是認為說什麼？他是符合性騷擾防治法的這個罪嫌，他還是認為啊，所以這個跟傳統習俗，他就完全沒有這種原住民傳統習俗這方面的一個，雖然他的證人已經提了，但是他還是沒有去處理這個部分，而且很快的就在今年的5月30號發布了。請問林秘書長，什麼時候可以開始落實的執行？ Isain sia Lipuing tan hai maza takisdada kaya Lipuing pintu painsanan na tu batu kaunian saitara tu 原住民法庭 hai dungdavi na maza 司法院 tu batu mais isain sia katavin tu tastubuan hai tastu Taiwan tan malsiva maza sias king sia na mahtuin kauni masaitan tu 原住民法庭。 已經指定了桃園、新竹、苗栗、南投、嘉義、高雄、屏東、台東、花蓮，一共九所法院，從明年的1月1日開始，設立這個原住民族的專業法庭。其他法院也可以。 對，其他法院是不是可以用專？ Antan la mingkai 司法院 an tu mais isain sia katavin tu tastubuan kitngab hai na sia Kalingku, Taitu, 桃園, Sinziku, 苗栗, Nantu, Kagi, Takau, Hitu, malsiva maza sias huing hang sia hai na aidi na maza tupaun itu uni mas takisdada tu huing. Kamais tupaun tu maza isia takisdada tu bunun tu huing tan na masias na piu na bunun na kudakuda hai ka antala manian tu laubak adau hai ispapatasang niang mantuk tu na piung kad tu pamaza kaya ndia 鄭天才 an tu maza antan sain tan hang sia ciuni masupa ha takisdada maza bunun wat maza dumai. Maza antan sain ta duma hang sia hai kauni amin maska tupaun 原住民族專國 a sia dau hai antala mas 司法院 an tu na ispaliunian a sia dau wat landun maza tu dadu. Ungat na muhun na katan na patahu mas masa isain sia 9 buan tan tu mapusan vian 7 tu sias hanian tu di isain sia Taihuku tan na sias Lipuingan. Hai maza ndia mumua 行政院原民會 na mapatahu mas isain sia katavin hai na makua maza ina sia maza sia singkudakuda. Hai maza Lipuingan hai usaduan tu mapatas hang sia naya tu mais isain sia katavin hai na aiza maza suya na iskusia na kausain sia tailiku cia maza 西藏 mapatantungu mapasnava. Hai paliunian tu na kamad kausain sia 西藏 cia. Hai tu pakai maza Lipuingan tu maza i mita 行政院原民會 hai na mapasikuai atunui mais paliunian tu malaubak adau maza itu uni mas 西藏 cia maza kanang. Padamuan mas takisan cia tu sias andia sias tailiku cia hai. Maza uni sai cia hai mikui ana masdang mas nitu hai basa antala tu na mapasikua hai tupaun kai tu malaubak adau sia tailiku a sihuan hai ana masdang mas tabdit mas 西藏 cia mais tupaun na asa min ana-anak. Ungat mais maupin tala maza singkudakuda hai maza nian tu 原民會 mais kausia 西藏 cia hai wat na maza tantunguan na maza pasnavanan uhayapan. Hai tuatua tu masa isain sia Lipuing tu dipa hai ka mapacicitlah tu paliuni sai tadau. Masivi ta saitan tu sia Lipuing tu simbung. 你今天要到西藏去考察原住民族的自治，不可以嗎？ 你就好像說我今天要去北韓考察民主自由，我要去北韓考察人權，做點功課。 我們會做，報告委員。 你功課做了嗎？ 我們會做。 你預算編來了，你功課做了嗎？ 會做，會做，會做。 你做了嗎？ Itu'uni mas mumu tu sia 行政院 原民會, mapatas mas katavi naiskusia tu Suihai, mapatas tu tastu Sabat tu mangas sia dau mas naiskusia dau mas maiaupa sia Tailiku cia Sizang, mapatantungu mapasnava. Ka aiza kai nitu tu takisdazas sas lipuing a mas hadang tupa tu laubaka dau nian. Niang mapisiaz mas isain sia Taiwan tantu sias naiskusia tu dailaz a sia dau hai naka a'az'az hai ka paciciclahan sian tu ka mapinmamaza masui. 好，我們當然希望說，你們去考察不是一件壞事，但是所有的考察要有績效啊，因為這是所有人納稅人的錢啊。 我們沒有辦法解決台灣的自己的原住民族人的事情，我們還編了預算要去考察西藏的自治啊！西藏是這些喇嘛引火自焚，高喊要西藏獨立，這麼痛苦的地方，你們編100萬，怎麼樣？ 要去把那個制度引進來，是不是？讓我們原住民也引火自焚， 是不是？ 我們很希望在這個地方能夠找出我們原住民跟大陸少數民族彼此交流或者是互動的一個 那你考察包括他所有的優缺利弊嘛？ 當然。 Antalam kaya 原民會 an tu miliskin tu mais katavin hai namaiaupa sia Sizang cia mapatantungu mapasnava hai adazaus pahdaingaz a lipuing a mata kahungundaingaz kaz palalavian suntacuan tu pasian tu. Kausain cia mapasnava mas ina cia tu inananakan a sia dau at nakanasainan cia mapalusdang mas imita tu pinatas tu dailaz kaz maza itu takisdaza lipuing hai tupa tu. Laubaka dau itu takisdaza kaya maza kayunian a dailazan hai tangus nitu mahatu patasbanun sia lipuing tana hai ananin masiaz hai laubaka dau kaipia va sia du mapatasban hai lipuing 高金素梅 hai tupa saya tu. Maza tupaun paliuni mas dalah tana sia dau hai kaskuna va sia du amin ispaliuni. 當我們的行政區劃畫出來了，當我們的國土計畫出現了，當所有的法源已經落實了，在立法院通過了，當有很多首長並不是像現在的首長是這麼友善的對原住民，我告訴您，原住民的未來是沒有希望了，原住民的自治區是沒有希望了。 我的建議，我的建議，就讓我們先把東西畫出來。 Lipuing 簡東明 hai antalam masaya tu maza maltau a sian tu dailaz hai katu kaskunan katasatasav. 這個國土計畫法要先啊，或者是那個行政計畫法要先啊，然後再通過我們的自治法。像這樣的話，我看永遠很難通過。 是，我們是自治法優先的。 自治法優先嘛，哈。對，對。因為國土計畫法跟這個行政計畫法，那個是整體的，不是針對原住民而已呢。 對。 那是整體的一個法呢。 可能在那兩個法裡邊要有一些條文要加上一些跟我們的自治法銜接的部分。 Ka laubaka dau kai itu takisdaza tu sias dailaz tu puna siana anak ka sia dau hai niang puna sainun sia lipuing tan ispaliuni. Ka mazan dia suntacuan tu pasian tu mas isain sia masan tu puan tu makanahtung hai namahtuin puna sainun sia lipuing tana sia dau ispaliuni ka miliskin tu kaipia va sian tu sias dailaz ispatasban hai. Landun maza tu dazu. Paliah na tama batahu mas antan sia Taihuku tana sias tu mas pasnanava. Mumu 教育局 a pakasainun nai cia sian dia 台師大新策中心 an hang sia masailang tu maza antan sia Kilung, Taihuku, 新北市 tana maza uvaz mais paun cia tu napakasainun sia 70 a sia dau tana sinavan hai miku mais isain sia tu paun isnganganan tu sias pasnavanan cia mas tama sia 建中, 北一女 hai tu paun mas muaf tu pahalavun tu na asa kausain cia sinavan sia kukiubu. Ais ka mastan mas pahdaingaz a bunu na anaka asa isain cia kaz sinavan hang sia. Hai kaunin mas kibu dailaz kunan tu 北基興 tu mais paun cia hang sia hai nautu na aizang a maza ispalusdang a sia dau at nakanasainan nin sia sinpalusdang cia sia dau maupa cia 70 tu na nitu pistaman nakausain cia isnavan hai mikui maza sias itu uvaz a madadaingaz hai tupa tu. Mais paun cia hai na aiza mastan amin na uvaz mas naka asa 70 sandu na nitu pistaman sinavan hang sia maupa tadau hai naka tu paun mapahala va sai mas sai cia tu ngan hai na mastan a maza uvaz tu ka mihadidaingaz ais. Makua bisa tu kayunian tu sias na ispasnavai sivita. Kabahlu laubak a dau mas'ispasnava tu 12年國教會 a maza antan sia Taihuku tan 新北市 tan mas 基隆 tan hai minsupa ha maza ma'ispasnava hai maza ituni mas 台師大 tan a maza sintaman hai usaduan tu maza na mazima kausain sia ispasas singanan tu sinavan cia hang sia na aida tu 5 tu pahasendo maisini hai sausain sia tas tu 10 tu pahasendo aka mahtu isnavan sain cia. 北一女或者建中啊。那麼當然在這個免試入學之時啊，我們也在考慮啊，不能因為有某些特殊學校100%而就置之不理啊。 Asiar tu kaibahluan kaunian 北基興 hai mas na sinavan sia 高中職 tan hai na aida tu masanhan 5 tu pahasendo a nitu pistaman mahtu sinavanat, maza sia sinavan hang sia 中学校 hai mahtu masusang tu tasa mas na nitu sias pistaman isnavan. Ka maza na isusa dau hai asa maza sian tu uvaz tu kaz masmuatu ka mahansisiap amin. Mat maza sias malima maza tu paun asa tu kaisayuan hai asa tu hayapun aminat maza sinpatas mas 作文 cia hai nau tu asa amin tu sausain sia 10幾分 tadun na sia dau ai. 如果說是要降低那個抽籤的比例的話，我覺得北基興的專案其實也是一個選擇。那基本上的話，我覺得多一個選擇的話也未嘗不可。 Mat kaya tas tu madaingazan na mumu hai masahadang tu mat maza pasnavanan hai na pasikuna sia dau tu uvaz sibain sia hai mat kaya ndia mumu 教師會員 hai tu ba tu asiar tu ka maltasa tu na is saif sia pasnavanan tadau hai nau tu nakatupaun katangus kaungadah sia 明星高中 tana sia dau hai tuatua tu nakamapahalav amin na mastan dau pakadau uvaz tu miahdidaingazais. Tandu na maza tu dadu. Maza ispasnava laubak a dau maisisia 國民學校 sausain sia sias 國教部 kaunian 12年國教 masanhan dusa maza paisnavanan hai smua tu laubak a dau sipaliuni a sia dau mat maza mita sasbina za 馬英九 an hai makua maza istana sinivitan hai masa isain sia 9 tu buan na pusan 6 tu sias hanian ituni mas mumu tu 國民黨 isain sia 中常會 cia maza ituni mas 教育部 tana palalavian 蔣偉寧 asaya hai sain cia mapatas mapatahu mas na mapasikua dau maza sia Taiwan tana sias tu paun sintaida za maza sias paisnavanan 優質教育 hai maza ndia sasbina za 馬英九 an masa tada hai matudaingu tu pa tu asa dau hai masal tu sia mas English kinanat asa tu na pakai maupaun tadau na tutu pa saya tu maza kausain sia duma tu kuni sias mapasnava kaunian 留學 a hai asa amin tu kahnava maza sias na sinpunata tana sinpasnava maza daila za mapisialat nat mantuk tu mais kat pangkanahtung sia duma tu kuka isnavanat tuatua tu min ia min sayu hai mais musuh sin kau Taiwan tan hai na tuatua tu masal isku sia sa Taiwan tan. Masivita saitan. Ituni mas 教育部 tan tu sias liskadan 蔣偉寧 hai mapatahu sai tu maza isain sia Taiwan tan na mana sipasnanava hai na iskahna hai tu ba sai tu maza kaunian 12年國教 an hang sia na tu kat na mapaidada dau mas isain sia Taiwan tan tu paisnavananat maza sia Taiwan tan na maza bunu na sias mata taikila sa sia dau masayu hai na tu nakaminsupa hai maza sasbina za 馬英九 hai smua tu ka iciat. 有些人覺得說，你不能夠摧毀精英教育，摧毀之後呢，就沒有競爭力了。其實我們12年國教呢，是希望能夠兼顧，不一定是光光考試考得好，但也許在別的方面呢有才華，讓他也有發揮的機會。 Tu pakai sian tu maza kau sia duma tu kuni sinamada maza uvada hai maza daila da hai kahnap mapisala sia dawat na madimi na naya musuhis kau sia Taiwan tan kudakuda. 不急著要他在學成之後立即返國，如果能夠在國外待一段時間，不論在學界、在企業界，能夠取得更多一點成果，其實回來的效果會更大。 Tuhu na kaya sian tu maza na ispasnava maza sui hai nitu matu piskaumanun hai maza na mumua 行政院 an hai maza sia ispasnava sui na iskusia hai natu kapusludun tu 6.41 tu sias pasendo sausain sia 6.25 tu pasendo isain sia tas tu painsanan tan hai kasusan tu 20 tu ukua maza na iskusia mas ispasnava tu sui landun maza tu dadu. Tuna tapaliuni mas lilaupang isain sia takau sija aida tupaun 世界運動大會 kauni mas maza dia unduba mas tang mas isia haniu laubak a dau maza saduan tan. Hai laubak a dau utazan ta tu maza hang sia maza sia takau sita na sihu hai na ispakili masaya mas inatatan tu sias kudakuda tu bunun hang siat na kahnan kauni mas palkadan na isain sia iskauni. Hai maza sias cisdadan na adia pa tuatua tu kat pinisal tu di kauni tu adia maza pautau hai na kadkadun hang siat na kahnan na kapinuniun mas adia palkaman dia sia yakiwa. Hai asia dau tu sias simpatupa hai ais maza sia mumua 體育界 tan hai taada hai adadau kan macimpunu haungun miviah Matuhaungun tu sivita. Nakauni tu dimas masian nas tu cin hai muampuk mapasavai cisdadan hai matuda sihuan, makauni tu maimaun tu uku tu suya siadau kauni mas'andia unduba'an. Kalaupakadau utazan ta tu maza takaw sia maza sihuan hang sia hai nakapasinasain un sia tiu hitan nainta na taiuni saitan hai nakatupaun na pinsupahun na singkuzakuza hai, nakazkazu na maza cisdadan na siadau. Nakauvaivan dau maspalkamalian hai supaha maza bu na tuatua tu masahaidang tu batu nia siadau mahtu paun ta dau ais. 人攏欲按呢做啊！啊，我們有這麼好的場地，這麼美好的場地，這麼視野這麼好，我請我們高雄市政府要審視了哈，讓這一個場地如何在田徑、足球或者是其他運動種類怎麼去活化。 我不希望我們台灣有這麼好的場地，然後你去把它弄掉。 Sia mas daihiu ta na siadau mas nautu kaundu tu bunun na siadau nautu kamacimpunu maza sinhaungun ka maza isainsia takaw sita na muma 體育處 hai nautu antalam tu. Mikui maza sihuan kaupapainsanan hai nakaz patu mas'an tu mang tu suya maza sinindangan masaitan hai nakaza sa tu sui ka ingkusia katau tu hamisan ais. Wat na masin asa mapinsal masingkuzakuza saitan hai miliskin tu nakanasainan sia duma tu bunun tu mumua siadau kaskun mapinsal masingkuzakuza tan. 現在的很多的想法都是一般的部分提出來一些他想要這樣做的一個計畫，一些可能性。那我們市政府當然為一個活化場館是永續經營的部分，我們沒有預設任何的立場。 Tu samut kaya 體育處an tu maza isainsia duma tu kuni amin na sian tu sias undukayan hai nautu asa tu ispakili mas masinanatatan tu sia mas kasuya siadau mahtu na minsial maza singkuzakuza. Kamais madanawin napikuna sian tu sias iskusia hai naispaliuning a siadau at namapatupin landun maza tu dazu. Nautu sin mas masnanava marisbubunun tu sias masnanava. Hai ampukun amin, muampuk, mapatahu, mapauvaiv mas hinayapan sinpasnanava tu sias mas'andi tu kunan kaisayuan tan. Isa siadau, isainsia takaw sitan tu sias mumua 原民會, masa isainsia sivatubuan tu mapusan vihan 2 tu hanian hai kauni kai mas maupacia tu nautu masnanavin amin at muampuk a siadau, mapasadu, mapatahu mas ananakan amin tu sinpasnanavat, kanasainan cia ana masdang mas mapauvai mas hinayapan at maza uvaz mais maupin cia hai isainsia tu paun inihumisan, sinaduan, mas matu ka muskun mas masnanavatan, mapahahainan na siadau at masvalavala maza uvaz a siadau uhayapan malisbunun. Kaudit sa takaw si, masivita sia tadau. Ano masemot ko kafuti'an isu, 你的房間為什麼這麼，舉手，這麼怎麼樣？好，亂七八糟。對了。 Sia mas mumu tu takaw si 原民會 kauni mas mapasnava mas ispasnanava. Taudanif tu mapusan mas masnanava marisbubunun tu sias masnanava tu bunun tana siadau, mapasadu mas itu duma tu paisnavan marisbunun. 我們希望就是說進一步透過教學觀摩這樣的模式，讓我們高雄市有20個族語語言巢的老師可以透過觀摩互相去學習，去看看別的班別的一些特殊的教法，好的那個部分可以大家互相來採借。 Maza masnavang ka itu bancah tu masnanava marisbancah isan tana sian, mapatahu mas isaitan tu ispasnanava siadau, pakasainun sian dia sutien ka siadau, ispapatas tu juko tana siadau, sausainsia tainsun matudaingu mas uvaz a siadau. Mahtu dau maza isnavana uvaz muskun mas masnanava tana siadau, masiala maza ailuskunan at masiala maza sinpasnava. 是呢，上母語有它的執行上的一個困難，所以在上課的時候都要有一個充分的誘因，能夠幫助孩子能夠來喜歡我們的族語的這樣的一個教學的模式跟一個情境的安排，讓他能夠比較能夠在學習上面有一個興趣。 Miliskin tu hadang pakasainun sia masdang mas inhumisan kaingi'itan na siadau at maza uvazan. Mahtu isainsia marisvala mapasnavas marisbunun. Unapavas iniskinan tu asa uhayapan marisbunun. Landun maza tu dazu. Isilunghuang tu muyavat malanawin hai nasupa bahlu saiduan na ispasadu ta. Ais matu manaskal muhna kata napasadu. Napaliahan ta mapatahu mas taunasainin sia tu paun mupaspas tu sias hamisan. Hamis isain tana hang sia hai mutusbahin na bunan cinliskin tu namaun mas kakalang cia. Antan sia kalingku kingtan hai tutua tu paun masialang a maza tus'as sia dau saduan, masaningsing a maza danum, hai laubaka dau misupahin na bunun a maza antan sain cia, sasaipuk mas kakalang tan. Takasain sia 卓溪鄉南安部落, hai asian hai mapatuntaudu mas masisain sia sivsiv tu sias danum hang sia tutu paun masmua tu masaningsing at kuniasai tan mas ka isain cia tu ismuta sia dau sia kauna aiza tu tastumas'an tu muda maza sinaipuk sai tan a nia kakalangan hai tuatua tu misiala maza isai tan a sinaipuk. Madamusai tan, ma'anat, ispakaun mas ananakan tu tastuasang a sia dau i tutua tu manaskal i tu paun kat inangazan a sai maupa cia masai mas dalak cia sia dau kaskun mapatuntaudu. Hai mitu basan tu. Mais na misiala sua maza sinaipuk as kakalang tan hai. Asa tu maupa cia tu masaningsing a maza tus'as, masaningsing a maza danum at nau tu asa tu makaskasa mapisial mas naisan tu sinaipuk hang siat tuza tu maza kakalang a hai nau tu nakat madadaing tu kat masisimat ma'ansum. Kausan ta sia kalingku masivit. Maza taini uni sai tan hai takisa kalingku king 卓溪鄉 kaunian 林永紅 mai uni asian mas hitai. Ai tu painsanan tau tu buan asian hai mas nasia tailiku cia mabaliv tu sausain sia tastumang tu muda tu sias ania madaing a kakalangan. Laubaka dau tanasainin sia mupaspas sa disav a maza sias hamaisanan hai namahtu na sian damun. Mais maupa cia tu sinaipuk mas kakalang tan hang sia mais pinmas'anun hai mais aiza tu min'ia maltau hai masialin na sia dau. Mus'anang asian maupa cia saipuk hai nau tu tasban mas maltau a maza sias dinamuan hai muad manaskal asian i. 這個培養的感情啊，也是蠻豐富的，所以每天我都會去看到，每天晚上啊，要去好好地去照顧它，又是這個颱風天來的時候啊，更是擔心啊，怕它長不大啊，又怕它變成這個浮屍哈，我們這個的心酸哈，跟心血都沒有了。 Kataudu asian mas tu paun masaningsing tu sias danum tan hang siat nau tu masiala sinaipuk an masmua tu kat madadaing. Hai asian nau tu kat asu sai tan a maza sinaipuk a sia dau anatu sai tan ispakaun mas tastuasang. 都是鄉親的支持啦，因為他們提供了這個土地，然後提供了資源，所以就辦了將近一個禮拜，鄉親可以來就送一隻，我想這個是純粹是回饋給大家的啦。 Maza patanamun mapakaunan hai matumatu daingu amin tu ma'ansum a nambuh. 好甜呢。跟外面吃有什麼不一樣嗎？ 在外面呢，在外面吃那個隨便炸的，所以說感覺沒有那種那個甜的味道。因為以前吃螃蟹也沒有想說一定要那麼講究哦，原來吃到那個在這邊的蟹食，哇，原來是這樣子。 太甜了，好鮮哦，太好吃了。 Laupang saipuk mas kakalang tan hai tutua tu masiala sinaipuk an hai dangainin na sias is'ang tu kaita masadan tu nakahna mapisial mas sinaipuk tan kasui uhaizan hai. Landun maza tu dadu. Isain sia 新北市 ta na aiza ulai a asang a kaunian 福山部落 hai nakauni asian mas tu paun tantunguan tatahu as hailangun. Kaudi ta masivit. Itu uni asian mas mumu tu 新北市觀光旅遊局, muskun mas takisain sia 新北市 Bulaitan tu sias asang 福山部落, kauni mas isain sia Fusan tan mapasnava mas hahanuk. Suhadaing a ta bunun na mais nanata tan a mapapatas ngan tu namin amu. Miliskin tu hadang makuni mas sai tan a sia dau tantungu sia libus tan a sia dau at madas mas mais nasia mais nanata tan tu bunun a sia dau kausain sia asang, mata sia asang tan mahtu makuni sai tan kasui uhaizan. 現在剛好又採收甜柿啦，然後像我們這邊自己的一些農產品都可以拿出來賣，其實有帶動到我們這邊。 以前都不曾這樣子，來這邊很久都沒有人，這麼多人這樣子進來玩，都沒有，最近才有。 Supa ha mais nanata na bunun a mus'anang kausain sia 福山部落 tan, maun mas maipandian a sia dau, mapasnava mas ishahanuk, mudadan sia dangkuis havas at, maza takisain tan a maza bunun hai, adasun a nian madas tatahu mapasadu hat maza taintungu a bununan, ana masdang mas kat usaduan mas itu mailantangus havas tu palihumisan. 好不好玩？好玩。 那你有玩到哪些東西？ 射箭啊，小蝸牛啊。 我剛剛有去射箭嘛，然後小朋友很喜歡玩射箭。很有趣，然後還有看一下這些部落的那個一些，例如說他們1、2、3、4、5、6、7、8、9、10怎麼念啊，他們一些文化，我覺得很有意思啊。 Asian tu pasnavanan masishahanup ta nasausain sia masan tu buan tu masan hansiva tu hanian. Mais na'asa kasu kaungadak sia asang, mapasnavas palihumisan, tantungu sadu mastus'a tanhang sia hai, maipia mapapatasngan. Landun matatu datu. Tau nasainin sia masan tu buan tana hai, masnasia asang a mata sia sinpatahu tu namakua mata islulusan hai satangus ta masisain sia 台南市。 在台南市，我們有一個迴藍舞集，他將在10月14號，他辦理他們的舞展，在台南市的歸仁活動文化中心，晚上7點展演，這是第一個活動。然後再來是我們台南市這裡有一個新的協會，它是馬楞楞協會，主要是以阿美族的那個體系來活動比較多。 他在10月13號跟14號在扎哈木的原住民公園辦傳統體育競技活動。這個是我們第二個活動哦。民族事務委員會，他這裡在10月6號的星期六下午3點半到5點半哦，他這裡有辦一個敬老節，在永康社教中心的2樓演藝廳，歡迎族人來參加。 Ungat mata isain sia takisdada tu asang, isain sia Takau Ganigucia hai nasaunasainin sia 運動會. Makua sia dau, mapatayada tu masmulas. 我們桃園區的區運，時間我們是定在10月19號，星期五，一天。然後也裡面的活動內容涵蓋著我們所有全部的里，做球類賽、籃排球的比賽，也涵蓋壯年的排球賽。還有一個我們比較特殊一點的，就是我們的新住民的趣味競賽，還有抓棋比賽，還有我們65歲以上的抓棋比賽。 那也含著我們現在的所有的國小，也參與了田徑賽，在這一天當中來做比賽。因為這個時候我們是正值我們的愛玉是盛產期，這個時候也可以趁機會來購置，因為我們也還是有添購了，在周遭有用我們的農特產品去做一些的促銷，然後一些手工藝品也都可以展示在現場，所以大家都可以去利用那個機會來去購置，甚至訂製這些農產品。 Ungat masnasian sia asang tu sipatunghal hai mata sia 台球 Sitan a takisdada bunun mantuka ta'ada hang siai, na macup tu tau nasainin sia 台球 Sitan tu sias muampuk lus'an hai laubaka na mapatunpakis sia katan mas malas itu uni mas maiasang 文化協會的總幹事 malas. 我們台中市在101年10月13號星期六，在洲際棒球場有一個年度的歲時祭儀文化活動，主題是原來我家在這裡。 那我們的活動當天有四大主題。那第一個就是有14組的文化展演跟展售，第二個就是趣味競賽跟傳統的一個競技，有鋸木頭啦、搗米。那第三個就是我們一些我們的政府政策的一個宣導。 那第四個就是我們現場會有除了美食以外，還有一個我們的原住民文化的 DIY 傳承跟教學。那我們很希望來自整個台中市，還有來自我們部落，甚至全國的原住民，可以在10月13號星期六來到我們台中市來參與這個活動。 Mulusu Takau sain sia 台東延平鄉, madan tan sia 武陵村 Buklavu cia hai, na tau nasainin sia ina catu song tu sias 運動會. Hai makua sia tu sias paisavayan cisdadan, mapatahu katan mas isain sia pasikau tu song ciu, idan. 我們延平鄉，我們現在已經在各村在運動大會、春夏聯運。那我們10月份，10月13號，我們延平鄉武陵村，就是王宏恩的故鄉 Buklavu，10月13號，禮拜六，是武陵村的全民運動大會，邀請各位台東或是外面的親朋好友，在10月13號禮拜六早上8點到12點，一起來到我們王宏恩 Bukulavu 的故鄉，跟我們武陵村的台上一起來全民運動大會。 Mapatantung sia asang, kausai-nakatan sia Nantu 仁愛鄉 Bukai 武界部落, isain cia haitu paun, mahtu isa vahlas cia mindiamas isain sia batu laubaka dau maza saduan tadanian tu 龍紋山, kakaus mapinawat as hailangun, makuas sia dau, kaus masivit. Wow, antan sain na sain sia Nantuking 仁愛鄉 法治村, Bukai tu asang. Pakamishangas andia vahlas tahdung a 濁水溪岸. Hai tuatua tu kamin-uni mas manauha tu tastuvaivi tu asang i. Ungad isain sia sisilas vahlas tan hai supa handia batu a mapatas a kaunian 龍紋石岸. Asian tu 龍紋石 da batu hang sia hai kaupas sia Taiwan tana dangia saitan tu batu. Alang nitu asian hai mungap-mungap mas tang maza patas mas andia madia va maza ngul'an i. Siuni mas, maza sian tu batu hai tuatua tu supahan mas andia madia-dia va ngul'an at, vaivi-vaivi tu sia mas kaunian batu tu 礦物質 at, malbun tu maupac sia hai ka min'unin mas saitan tu tupaun silili mas madiav tu ngul asian ka maupac cia amin maza patas. Kaunian asian tu Sulang, malistaulua ngan hai kaunian tu 李德光. Takisain asian sia Bukaitan tu asang kai, tua asian tu mahansiap ma'asaq mas saitan tu batu. Masai sia tau tu hamisan tana ngaus, musuhis kai kausain sia ananakan tu asang, mapunahtung mas mahansiap mas nanava malkaunis batu tan hai, laupakadau anian tu tastu mapadangi hai, nautu ka min'unin mas masayu mapianawat ma'asaq mas saitan tu batu kai. 大概是兩三年前，那也是不小心的機遇，因為去河流看到，它還蠻漂亮的。那時候我們還不懂它是龍紋石， 到台北一些專門研磨的老師跟同好，他們下來教導，我才漸漸了解，原來它是一種工藝。 Ungad asian hai malmananu kai kauni mas tupaun napinuniun asian tu asang mas kaz masiala sia dau tantunguan as hailangun makauni saitan kasui. Kaunian ngan tu Balang, malistaulu hai kaunian 王振宗. Asian hai pinuniun i na maza sias kauvahlas tana sia dau mindidiamas saitan tu mapatas tu batu tu 龍紋石, pinuniun amin saitan mas kaz namasial a madas mas bunun kausain tan tantungu. 因為我們武界部落跟曲平部落跟萬大是連結的一個區塊，那透過這種區塊的一個結合之後，一條線之後，把我們資源整合，是我們覺得非常值得我們推動的一個所謂的套裝旅遊。那我們武界部落目前有所謂的武界吊橋，還有思源吊橋，包括我們的武界壩整個湖面，包括我們的所謂的鐘乳石、溯溪峽谷的一種旅遊方式，包括了撿龍紋石、做 DIY。 Nina Balangan kai mas Sulang tan dadusa nian, nautu ka takiasain sia Bukaitan tu bunun tuza hai, miliskin anian tu makuuni mas itu laupakadu tu sias kaisayuan ma'asaq mas batu tanat, makuuni mas itu laupakadu tu kaitaklasan tu namapasikua mamadas mas maisnanata tan tu bunun, kausain sia asang a sia dau mapatantunguat, puinunai tan mas isain tan tu sias asang tu sias dalah tu sinaduan tana sia dau vahlas tana sia dau at, ana mahtuin dau tupaun tu masibit mas andia batu a 龍紋石 an hai, cinghayap tu asian tu batu hai, maisnasia andi tu Bukai tu asang tani. 原來我們部落有那麼多的寶。那它就是龍紋石。那我希望把五界這個地方美好的，甚至這一塊寶，也把它推銷給大家。 Ukaimas Landunai Sainsia Nantu 仁愛 Bukaip Kaihaningu. Isana Sainsia Bukaip tu takitulu tu asang tu tumanaw ta batu maisaduan. Silunghuang tu miavat as pananawin hai nai dang bahlu as saiduan a sipatahu ta. Ingkasia masantubuan hai maza umum malisbunun matahu mas bahlu tu saiduan hai. Na mapasadu kaimin mas inisainan sia asang tu inhumisan saiduan paisnavanan. Isi tu a kinsensengan la sinbung, ca piniliq tu a sidalep cami ca nakacaisian. Ata sipacunan, ta sitaucikran tu icu a piqadap ata sinbung. Ula ca nakumlang tu kumudakudang a zitai a siakai tucu. Sinbung nukui bian kanhia ga musasdai kalabun ni ta 4 itaitawang 4 sezi. Kezai ni ga 4 kanhan kani. Ru musasimo israsun ni ta 45 cinbuanan, 45 cinbuanan kani uzi. Na muhna ta mapatahu mas aiza tu papia maza sias tamahudas sa mapasiadas sa naya tun'utubai sia ai nunu sia Taiwantan mas tama isia haningu lau kada maza saduantan. Hasian tu sia mas ka kinukudkudan hai kaunias haningu tua tua tu supahabunun na sadu a taiduna isangat. Pinamuna sian mas isain sia Korea ca sas ai kunian tu fusan na sian ingca na hai ais mas muatu kacinhuda ami na maza bunun na sinadu. Isain sia masantubuantan, asian hai na kaunian mas haningu asiadu na ispasadu. Aiza ngatasa, mas tu paun a kaunian tu 陣頭. Sintu pasiadu tu, maza uvaz, nitu asa isnavan ka maza maza hai siampukun hangsiat, isnavan mas saitan tu 陣頭 hai, ais ka tutua tu minia ami na maza singkudakuda. Makua siadau, masivi ta saitan tu kaunian tu sinbung. Bai, tanmaciuna maza sias utubai daing aza siadau, sasiva maza tu paun ka tailutpui na sias tundada saitan, tutua tu cingudau na sinaduan. Mus anang amau patana halai cice, muskun mau pacia. Tu paun na sian tamahudas tun'utubai sia dumdum sia Taiwantan. Masa isain sia ima tu painsanan tanangaus na aiza tu tan masan han pitu tatasban nas pun mavaun tu hamisan na sias tamahudas sa nitu mapising tu tailutpuin, mapising mas tailutpui tu kaidahpan. Masan han tau tu hanian tun'utubai sia dumdum sia Taiwantan. Talpatadun tu sias singkudakuda hai taidumas itu bunun tu isang, lau pakadau sian hai pinunus haningu. 我就會想，哇，這些人真的可以環完全島嗎？ Asian tu haningu hai masa isia hangku tu sias fusan ingcang ca ispasadu hang sias muat muat supadai ngata bunun na samadima. Muat mata mailiensean hai paliunian aminan nian tas tu nahtucin. Ispaliunian nian. Hai minuni mas tu paun sias kahaninguan hai maza ndia sasiva. Madadaing ngata tamahudasan muat manaskal. 很多人呢，都認識我這個布老騎士。我感覺非常的驕傲，這是我一生感覺最光榮、最好的事情。 是啊，是啊，所以每到一個地方，我都高舉雙手，說我代表你們，覺得很開心啊！怎麼變成明星了，都沒有想到，當年就是去玩一玩而已。 因為呢，我們平常呢都是很忙碌啊，我們夫妻需要呢相處再更緊密的在一起哦，所以有這個機會很難得，我就出去了。 Ungat masdang amin tu, maisna sia taicutan tu sias mumu kaunian 九天民俗技藝團. Anian kauni mas tu paun maza uvaz nin isnavana siadau kading ka maza maza, hai kaunias haningu kaunian 陣頭. Mat anian tu sias 陣頭 hai maupin cia na siadau mudadan mapasnanava, mingnasai sia dia Amulika 紐約林肯中心 na mapasadu. Hai usaduan ta tu, ana tubu tu sias tamahudastan, ana tubu tu ka uvaz tu pasu isnavan maisikat, nitu pampipising a siadau at matlmananu a siadau, hai nitu tubu tu pia tu painsanan na kasun. Masdang amin tu mahtu maza sia Taiwantan na sia singkudakuda maza sias kaimamangan na ispasadu sia nastucin. Landun maza tu dadu. 部落看天下, masivit masnastutan, kau isa ta, kau san ta sia 塞內加爾 maza asang a kaunian 14市. Isain cia hai nakada sain cia Bunun kaz macun tu muda tu mangkaz ai, masang mas isia haniu lau kada maza saduan tana muanpuk a tastu sain cia maza masayu kauni macindun mas kayaun na maza muhuan. Han tan sain tana hang sia hai kauni mas kayaun tana maza muhuan, maza patas hai silili mas itu Takisdada tu sas patas cat. Puinunu sai cia mas tu paun itu Takisdada tu sas sipaliuni sipalihabasan cin. Mat nutu ka ana tubu tu pishuhuna sain tu kaunian tu kayaun tu muhu hai nau tu subahdaing a Bunun na mapahalaf mabalif. Ai tu dadusa maza sias masayu a Bunun na tau tu hamisan na maza kayaunian ai cia macindun at kaunin mas kat tastu vaivi tu kayaunian saiduan manawa tu sias kayaun tu muhu hai asian tu sias kayaunian hai na kazingkingun sia 聯合國 cia sipasivit. Madau bakadau saduan ta kazingkingan na muhuan hai dadusa itu sai cia nairtan tu sias masayu macindun tu Bunun. Tau tu hamisan na maza kaiskunan kauni mas saitan. Asian tu sias muhu hai na kazingkingun sia 聯合國 cia. Très fier, très fier, et je pense que c'est toute l'Afrique qui est honorée. Mat hang sian tan sain tan tutua tu sias tu paun isinganan tu kauni mas muhutan. Kuiman kauni saiduan tastu vaiva maza sinaduan. Alang nitu subahdaing a na tastu nastutan na maza sias mumuas sia do mazima makazingking mas saitan tu sias ashailangun. Masang ma isain sia Amulika cia dia 白宮 a, isain sia 非洲 cia dia maza sias 聯盟總部 a, sau sain sia itu Inggris tana dia 白金漢宮 a, amin hai usaduan ta tu subahdaing a mai isain sia sai cia nairtan na kayaunian a dia maza muhuan. Asian tu kayaunian tu muhu hang sia mais ana ispabalif hai ais mais tasa hai sau sain sia siva tu mang, sau sain sia masan hanvau tu mang ais. Si on acquiert les huit, on les garde dans les archives. Mais s'il y a un client qui vient, qui veut une neuvième édition, on signe, on fait appel à l'artiste, parce que le contrat, c'était à huit. Maintenant, on paye l'artiste quelque chose pour refaire une neuvième édition. Mintasa nian tu kuka malas anang tu sias palalavian kaunian sangkel hai asai hai mapatas mas arih tu Bunun. Nau tu miliskin asai tu naistaiinsun ispatunghala maza ni tana sias palihumisan asai andan. Hai masa isain sia maimaun tu sias hamisan tana ngaus hai nau tu kauni nasai mas saitan tu kuba tu macicindun. Nous avons une vocation commerciale. Il nous faut nécessairement réfléchir pour pénétrer le marché le plus largement possible. Et c'est dans la jonction entre modernité et tradition de la maison qu'on y arrivera. Tu pakaya macindun na kuban tu lau bakadau nian, nau tu kamiliskin tu nakah na kauni mas kaibahluan tu sicindun na siadau at, nau tu nakasubah maza iliskinun na kagaku a nakakaskunan na siadau nakat kamasiali na kayaunian na sias mai muhuan dia kazingkingunan. Wat maza sinpabalif ha, au na mahtu pisivanahun na maza suya siadau at, au pa nakasubah na Bunun na mahtu ubaliva saitan. Landu na maza tu dadu. Mapatahu kai tu mais ingkasain sia masan tu buan tan hai maza katan na maris Bunun tahu mas bahlu tu saiduan tan hai na pisainunin sia kau pa asitasa tu umum, 16 tu mapavad, sau sain sia 17 tu mapavad. Asa tu au baca maza mita mapasadu. Uninang, sai kinahilang dun, namun ta mapasadu, uninang su. 10月份開始，晨間族語新聞將帶給您悠閒的、最生活化的部落訊息，讓大家用最輕鬆的心情迎接嶄新的一天。 歡迎你收看晨間族語新聞。午間族語新聞一打，嚴選重要訊息，以族人觀點解讀詮釋每天的重要新聞，讓你掌握每天的新聞重點。 晚間族語新聞除了要帶您快速掌握國內政治、經濟、民生新聞，更要放眼世界，掌握國際脈動，讓您從部落出發，放眼全球。 大家好，我們是 緋紅樂團。 想要聽最原味的音樂嗎？就在 Music 到天亮。 您現在收看的是原住民族電視台。 姐姐，什麼時候開始？ 可以開始了，你就叫他們過來。 快點接好，給我。 來，快點，後面的青年，快點。好，來講一下。好，你現在看這個舞台這條線，對不對？等一下呢，你們表演完的時候呢，全部呢從右邊這樣出去。 哦，就是你們唱完那魯安都咿呀吼呀那一句話的時候，我從那邊出去，有沒有聽到？ 有。 好，來，你唱一遍那個部分來。 那魯安都，預備，唱。Izua muna o gamaugaugav tu a sinai nua sicuayan za icu maihuit tu timun a isaan ku tulutulu tu a caivilivil za kakdrian. Sa aicu a timun masanimun a sinai a pace palayulayu. Yucai a romi'ad hau i ma'arawai kuya Cikumute a miringsiu tu kerur nu Mirang, uya mafana'ai a makru cingra. 慢慢地往下滑，往上，往上。 Mi'abinang cingra umanang ku kakeruen nira. Hapinangan nira ku wakawak nu rumakatai, a miharateng umanang ku hakeru ira. Anu samaan hau i fahal sanai a maharateng nu Mira ku hakeru nu Mira. Mansa itiatia sa mira a mitruc, mitaliuk, makapahai a nenengan ku keru ira. Ku keru nu Mira hau i patainian nu Mira i horif. Utadawidang nu maku hau i kisu. Ku hau i